The Health Insider, Quality of Life. Hai Insiders, mendengkur atau lebih akrab disebut ngorok saat tidur umumnya disebabkan karena kelelahan. Akan tetapi, penyebab mendengkur saat tidur juga dapat disebabkan oleh beberapa gangguan kesehatan tertentu. Mendengkur terjadi saat aliran udara yang masuk ke saluran pernapasan terhalang, sehingga udara yang masuk ke saluran pernapasan akan bersinggungan dengan jaringan yang ada di mulut, hidung, atau tenggorokan. Kondisi inilah yang menyebabkan timbulnya getaran dan suara dengkuran. Mendengkur adalah hal yang wajar dan umum terjadi. Namun, seseorang perlu tetap mewaspadai bila tidur selalu mendengkur, suara dengkur yang terlalu keras, hingga disertai pernapasan yang terhenti sesaat ketika tidur, karena kondisi ini dapat menjadi pertanda terjadinya gangguan kesehatan. Berikut adalah beberapa faktor yang berpotensi menyebabkan kamu mendengkur saat tidur. 1. Hidung mampet. Flu parah dan hidung mampet adalah dua faktor yang dapat memicu dengkuran saat tidur. Berdasarkan penelitian, ketika hidung tersumbat, kecepatan kita saat bernapas pun menjadi tidak normal seperti biasanya. Nah, kondisi ini mengganggu saluran pernapasan bagian atas ketika tidur. Sebagai dampaknya, tubuh akan mengeluarkan getaran dan suara dengkuran. 2. Kelebihan berat badan atau obesitas. Banyak penelitian yang mengungkapkan bahwa orang dengan berat badan berlebih berisiko mendengkur dan mengalami gangguan tidur lainnya. Orang dengan kelebihan berat badan menyimpan lemak lebih banyak. Lemak ini berpotensi mempersempit saluran udara bagian atas. Gangguan pada saluran udara inilah yang membuat orang dengan kelebihan berat badan akan mendengkur pada malam hari. 3. Sleep apnea. Sleep apnea adalah gangguan pernapasan yang terjadi saat tidur. Sleep apnea dapat menyebabkan adanya perubahan ritme pernapasan, suara mendengkur yang begitu keras, hingga pernapasan yang berhenti sesaat ketika tidur. Ketika sedang mengalaminya, kamu akan tiba-tiba berhenti bernapas dan beberapa saat kemudian kembali bernapas saat tidur. Bila kondisi ini tidak mendapatkan penanganan yang tepat, dapat berpotensi meningkatkan risiko mengalami serangan jantung hingga stroke. 4. Pembengkakan amandel. Pembengkakan amandel atau kelenjar tiroid merupakan kondisi yang terjadi di tenggorokan, sehingga udara yang masuk ke saluran pernapasan akan terhalang dan memicu adanya getaran di saluran pernapasan juga suara dengkuran ketika tidur. Jadi, pembengkakan amandel atau kelenjar tiroid juga dapat menjadi salah satu penyebab tidur mendengkur. 5. Memiliki kelainan bentuk tulang hidung. Selain beberapa penyakit yang telah disebutkan, mendengkur ketika tidur juga dapat disebabkan oleh kelainan bentuk tulang hidung. Hal ini disebabkan aliran udara yang masuk ke hidung terhalang karena tulang hidung tidak berada pada tempat yang seharusnya atau memiliki bentuk lain dari yang biasanya. 6. Posisi tidur yang salah. Tahukah kamu jika posisi tidur terlentang memperbesar kemungkinan untuk mendengkur? Ketika posisi tidur terlentang, gravitasi akan menekan organ di sekitar saluran pernapasan. Nah, hal ini akan membuat saluran pernapasan terasa menjadi sempit. Gangguan pada saluran pernapasan inilah yang membuat kita mengeluarkan suara dengkuran. Di sisi lain, mendengkur atau ngorok ketika tidur terjadi karena mengalami penyakit tertentu, juga mampu meningkatkan risiko penderitanya mengalami perubahan suasana hati, kadar oksigen dalam darah menurun, hingga penyakit kronis seperti hipertensi, diabetes tipe 2, bahkan penyakit jantung. Memang, mendengkur ketika tidur terkesan sepele. Akan tetapi, bila mendengkur terjadi selama terus-menerus setiap tidur, juga dapat membahayakan kesehatan, apalagi hingga mengalami pernapasan yang terhenti selama beberapa saat. Segera lakukan konsultasi kesehatan agar dapat segera diketahui penyebabnya, serta mendapatkan penanganan dan solusi yang tepat dari dokter. Sekian dari kami, tetaplah jaga kesehatan. Bye-bye!